Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕрыгон спортсменты ӕвзӕрст футболы академи Аланимӕ. Ӕвзарӕн ӕркаст цыд 12-ӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппуты хсӕн. Йӕ спортивон арӕхстдзинад чи равдыста, уыцы фӕсивӕд архайдтой алыгъуызон фӕлтӕрӕнты. Ӕвзӕрстыты фӕстӕ алы кармӕ гӕсгӕ баззад фӕйнӕ дыууын спортсмены, ӕдӕппӕтӕй 100. Спортсментимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ фембӕлд спорты министр Хуыгаты Алан ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимур. Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕппутӕ футболӕй хъаздзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уавӕрты. Академимӕ бахауын у фыццаг къахдзӕф. Каждый участник, который будет в этой академии, каждый родитель этого ребенка, чтобы понимал, что дисциплина в первую очередь исходит из дома. Да? И эта дисциплина, которая будет в стенах академии, ее будут придерживаться все, независимо от того, какая у него фамилия или какой национальности.